tas li, ua tshoob na, me nom no cua loj loj ces tsheb cov tsev kaus ces ya tas li no li. Tsis yog txhob txwm ho, yog ntuj ua na. Tej nga tej ces no xwb. Xav faib mus tshev. Ub, cov xeem Xab Vaj, cov fais xeem Xab Vaj ces luv tag li hab. Ub, npias tej rooj tej ces ib co ces tag tag li lawm. Yog tsis tuaj cooj hlua ces kom muab cov hlua no dlaws, khi zoo no, cas nyiaj lub ntawd, lub hlua ces cas nyiaj xaj cov hlua ces cua tuaj ces teb ces thaub kev no ho, thaub kev no ntaub xwb mas tes ntev no pos pos no xwb. Npias tej ces tag tag li na, rooj os. Xav faib mas haj yam.